Witam serdecznie, Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie na Filipinach. Jak zwykle, piękna pogoda. Na samym początku dziękuję za lajki, komentarze i subskrypcje. Panowie robią wykopki. Pierwszy słup graniczny działki. Linia idzie tam, jak wiecie, ci co oglądają. Co 2 metry trzeba zrobić wykop głęboki na około 80 cm. Widzę, że dość nieźle się tu kopie. Spodziewałem się więcej takich dużych kamieni. Mają młot, żeby ewentualnie je rozbijać, żeby nie trzeba było tego robić za dużego. Jeżeli chodzi o odsunięcie od asfaltu, robimy to na taki sam dystans, jak mają sąsiedzi, żeby się do samej ulicy nie przystawiać, żeby nie było problemu. Chłopaki kopią, a my jedziemy. Zostaliśmy zaproszeni dzisiaj. Zobaczcie na co. Jedziemy do San Juan. Tylko tyle wam powiem w tym momencie, a za chwilę zobaczycie po prostu, co będzie działo się dalej. Znowu jesteśmy w Voodoo. Centrum. Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Hier jest Tomasz. Cześć. Co tu się dzisiaj wyprawia? Brzydka będzie. Tak? Bo Hela mi pisała. Dzień dobry. Jaga. Już się witali? Nie. Nie, jeszcze nie. Olek. Cześć, dzień dobry. Jerzy Olek. może być Hello. miło. Miło mówić. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dzwonię, piszę, zero odpowiedzi, mówię pani. Ela Tutaj śpi. Nie śpi. Internetu tutaj nie ma. They don't have internet. Będzie, proszę państwa, dzisiaj medytacja w Voodoo. Ela nas zaprosiła, przyjechaliśmy medytować. To w języku polskim widzę, to się też Tak. witam. Myślałam, że taki Olek. turysta, który wchodzi. Nie. Agnieszka. Agnieszka. To jest pani terapeutka. A. Od szczególnych przypadków. Aha, Akurat taka była sytuacja, żeśmy się wszyscy spotkali w jednym miejscu w takim celu. zobaczymy to się będzie działo, proszę państwa. Oj, się dzieje. Oj, się dzieje, Ela tutaj zarządza. Do pomysłu, sorry. Do pomysłu. Pojawiło się No way. Maybe it's Polish. I will translate you. O, jest i pan prezes. Dzień dobry. Buongiorno. How are you? Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie. A ty będziesz siedział w środku? Nie, bo przecież nie gra na tym. Także widzicie, atrakcji tutaj nie brakuje. Tak, mogę postawić nawet daleko. Odżywka dla ciała i ducha. Tak, z naszą podświadomością. W tym stanie, praktycznie rzecz biorąc, możemy zrobić nieograniczone możliwości, jeżeli chodzi o nawet zmianę, materializowanie się naszych myśli. Oczywiście przy wszystkich plusach, jak zwykle w naszym świecie dualizmu spotykamy się z czymś, co przeszkadza. Z jednej strony mamy możliwość materializowania myśli, a z drugiej strony myśli, nasz umysł, nasze głowy nam przeszkadzają. Ludzie bardzo chcą leżeć. Tak jak na przykład już Jagosia się położyła, ale jest pewna pułapka, gdyż nasz umysł potrzebuje klucza medytacyjnego.
Dla mnie siadam na pupie i medytuję. To jest mój stan medytacyjny. A dla kluczem do leżenia nas wszystkich, co jest? Idziemy spać. Prawda? To nie jest też źle. Na początku nie jest to źle. Dlaczego? Dlatego, że tuż przed snem, czyli stan alfa, jest w stanie medytacyjnym, czyli transu, relaksu. Jest wszystko w porządku na początku. Później zachęcam do siedzenia po japońsku, czyli ja zaczynałem w ten sposób, że układałem sobie książki pod pupę, poduchę. Ja tutaj sobie wymyśliłem w ten sposób, że były styropiany. Zrobiłem sobie taki rodzaj podwyższenia na styropianie tym pod spodem, a tutaj poduszka z łuski gryczanej, na której śpię w kurtce i teraz na tym siedzę. Jest mi wygodnie, komfortowo, bo o to chodzi. Pełny luz. Pełny komfort. Najtrudniejsza sprawa to jest to, że co zrobić z myślami. I tutaj podpowiem Wam, jest dużo różnych sposobów. Ludzie przez wieki medytując szukali sposobu na to, co zrobić z myślami, bo myśli robią wszystko, ażebyś właśnie poprzez umysł, żebyś nie wszedł w stan medytacyjny, nie wszedł w stan relaksu. Umysł zrobi wszystko, kocha te rzeczy, on nie rozumie, co to znaczy, żebyś był w ciszy. I stąd ten nasz umysł głupieje. Mało tego, buddyści to nazywają małpi umysł, kiedy mówisz, a teraz chcę, żeby była cisza, spokój, ja teraz medytuję. A umysł mówi, coś jest z nim nie tak, bo ja nie rozumiem, co to znaczy cisza. Ja muszę gadać, paplać, non-stop, za pomocą myśli. A ludzie mają na to sposób, mówią, muszę znaleźć sposób na to, ażebym był zrelaksowany. Więc tych technik, sposobów jest dużo, ale podzielę się z Wami techniką, która występuje na vipassanie, która się sprawdza w 100%, jeżeli sobie na to pozwolę. Zaznaczam to. Czyli koncentruję się na tym punkcie pod nosem. Dlaczego na tym punkcie? Czym mniejszy obszar do obserwacji przez umysł, tym umysł wchodzi w stan czuwania. Dlatego ten punkt. Oddychasz, czyli wdycham powietrze przez dziurki od nosa, przechodzący przez ten punkt. To powoduje, że obserwuję swój oddech. Ćwiczenia zaczniemy w ten sposób, że jak już się teraz włóżcie się w takiej pozycji, która Wam najbardziej będzie odpowiadać. Poczujcie to, rozgoście się. Poczujcie się tak jak zwierzątka czasem szukają miejsca najbardziej wygodnego. Może być to pozycja tak prawie leżąca. Okej? Dobra? Super. Super. Bardzo dobrze. Cudownie. Bo musimy puścić wszystkie napięcia. I teraz zaczynamy bardzo fajny ćwiczonka. Napinamy mięśnie. Zaczynamy od stóp. Napinamy mięśnie stóp. Mocno, mocno, mocno i puszczamy gwałtownie. Obserwujemy wraz z rozluźnieniem
Obserwujemy wewnętrznym wzrokiem, dlatego to ćwiczonka robimy z zamkniętymi oczami. Obserwujemy to gwałtowne rozluźnienie i znika tam napięcie. Ok? Przechodzimy do łydek. Łydki, napięcie i rozluźnienie. Przechodzimy do ud. Napinamy mięśnie ud, wszyscy mocno, mocno i puszczamy. Cudownie. Obręcz biodrowa. Nawet pośladki mocno zaciskamy, obręcz biodrowa mocno, mocno i puszczamy. Mięśnie brzucha napinamy mocno i puszczamy. Cały czas nasz oddech powoli spowalnia. Bo wraz z partiami mięśni, które się rozluźniają, nasz oddech spowalnia. Zobaczycie, że i bicie serca powolutku również spowolni. Całe plecy, mięśnie pleców mocno napinamy, mocno, mocno i puszczamy. Ramiona, ręce, aż po koniuszki palców. Napinamy mocno i puszczamy. Barki, napięcie i rozluźnienie. Mięśnie szyi, napięcie i rozluźnienie. Twarz i skóra na głowie. Rozluźniamy, ale najpierw napięcie i zdejmujemy wszyscy maski. Mocno, grymasy. I puszczamy. Zeskanuj przy zamkniętych oczach, zeskanuj od czubka głowy aż do palców stóp. Czy zostały wszystkie napięcia wyparte z naszego ciała? To Ty tu rządzisz. Super. Oddech powolny. Jesteś już w stanie alfa. Jesteś już. Pół godziny, w której będziesz obserwować, słuchać i wszystkie dźwięki, wszystkie doznania, które doświadczasz teraz, pomogą Ci jeszcze głębiej i głębiej wejść w relaks. Te osoby, które już doświadczyły hipnozy, dla nich to będzie jeszcze głębszy relaks, łatwiejszy relaks. Pół godziny, moi drodzy. Z jednej strony to jest dużo, jak na pierwszy raz, ale jest i później niedosyt będzie, jeżeli Wam się to spodoba, będziecie dalej robić. W każdym razie tutaj, żebym nie zapomniał, ogromne podziękowania dla Michała, podziękowania dla Elżbiety, podziękowania tej wyspie tutaj, która pozwoliła mi doświadczyć w tych wysokich wibracjach. Codziennie zresztą doświadczam, medytując. Dla osób, które tu mieszkają, te cudowne kobiety śliczne, dziękuję Wam. Dziękuję wszystkim gościom. Dziękuję mężczyznom, bo muszę Wam powiedzieć, że tam, gdzie
organizowane są medytacje w uzdrowisku, to jest więcej zawsze kobiet. A mężczyzn jak na lekarstwo, a jest cudownie, jeżeli nam dochodzi energia i ta. Jest to szalenie ważne, bo przy medytacjach jeszcze teraz w kręgu każdy z nas pomaga drugiemu. Wszyscy jesteśmy energią i te energie płyną w cudowny sposób płyną, pomagają nam. To jesteśmy już po medytacji, jak widzicie. Jurek prowadził medytację. Możliwe, że będziemy spotykać cyklicznie. Wszystko zależy tutaj od Michała i od Jurka. Jurek jest do 1 kwietnia na wyspie. Oj. Nie wiem, nad czym muszę pracować. Małpi rozum, te moje rozbiegane myśli, ta moja głowa rozbiegana, która nie pozwala mi odpocząć. Ale taka medytacja w grupie, ten zewnętrzny autorytet. Możesz medytować w domu, ale jak jest zewnętrzny autorytet, taka medytacja w grupie, czuć tą energię. Ja? Nie, to się samo będzie rok. To jeszcze pół godziny. Jeszcze mam pytanie. A czy taka długa medytacja też będzie na zasadzie tego z sobą być, czy na przykład taka prowadzona? Nie, zawsze. Kochani, jestem przeciwny prowadzonym medytacjom. Chociaż czasem początek prowadzi. Tak. Na przykład bierzesz na plażę. Bardziej ta klasyczna buddyjska rodzaj. Dlaczego? Ela, ambassador and animator of the attraction. Czekamy na Karola. To co, nie fajnie było? Bardzo fajnie. Was it fine? Bardzo dobrze. Hipnozę taką ogólną. O, To by group było hypnosis Ela wants. No. Chyba wersja angielska. Bo chyba można to tak zrobić na tym, żeby to tłumaczyło przez czata GPT. On będzie mówić na przykład i to od razu... Nie mówi Jurek po angielsku? Nie, cienko mówi. Okej. Byśmy jeszcze kogoś tutaj But tego. it was very good. Chodźcie, Dobrze, napijemy zobaczymy. się. She is inviting for coffee. Very good. Dobrze, chyba idziemy do pani ambasador na wodę chociaż. I już w Glazji, po medytacji. Pora coś zjeść, bo cię bez śniadania wyszliśmy. What do you want? Oh, my favorite. Hmm? That's sisig. I want sisig. You want? I want this one. What's up with that? How many rice? 4? Okay. 4. Dua-dua ka rice ma. What else? Eggs. I want 2 eggs. Dua ka egg. And I want this one also. Two sisig? Only one. I already took sisig. Usa ani. Saan ito ka egg? You want some soup thing or no? It's fine. No. They have mungus. They have white beans. Eh? Kaway. They have white beans. This one. Duha ka Mountain Dew. Mountain Dew. Jest chwilę przed pierwszą. Pojedziemy do domu. Przebieram się i się coś popracuję, tak myślę. Oj, ale się obżarłem. I tutaj za wszystko u nas na markecie w Carenderii 320 peso. San Juan za 300 peso masz jeden posiłek, jakby śniadanie. A tutaj dla 2 osób, gdzie jesteśmy oboje pełni z Ernestin, 320 peso. Po naszej stronie wyspy jest po prostu taniej, bo jest mniej turystów. What? All drive. Dobra, jedziemy teraz do domu. Żeby mi tylko to jedzenie nie poskładało do spania, jak dojedziemy, bo się naprawdę... Po medytacji, po obiedzie można wracać do obowiązków. Chłopaki wykopali
dołki pod słupy. Teraz Józef opala wszystkie słupy 80 cm od dołu, trochę 10 cm ponad głębokość wykopu, żeby jeszcze z ziemi wychodziły opalone. Dzięki opaleniu bambus zmienia strukturę, jest bardziej twardy, zamyka pory. Ciężej dla insektów, ciężej dla wilgoci. A po wszystkim, po opaleniu, jeszcze zużyty olej silnikowy, jak mówiłem. Będziemy je malowali, może nawet na 2 razy. Olejowali w sumie. Olejem silnikowym. Wtedy dopiero wsadzimy jeszcze je w worek po cemencie i do doła. Dołek, tak jak wspominałem i na live i wcześniej, podsypka z kamienia, żeby woda tam nie stała, żeby on nie stał w wodzie, jeżeli by tam woda się zebrała, to żeby była podsypka z kamienia, te kilka cm podsypki z kamienia, potem kamień dookoła bambusa zagęszczany, może wrzucimy troszeczkę betonu, żeby go bardziej ustabilizować, znowu kamień i na górze też zrobimy już na poziomie gruntu taką czapkę betonową, która sprawi po prostu, że woda nie będzie tam ściekała, gdzie on będzie sobie stał. I mam nadzieję, że tego typu rozwiązanie sprawi, że ten płot bambusowy wytrzyma, przyjmijmy 8 lat, 8-10 lat i będę wtedy w pełni zadowolony. Jeżeli wytrzyma 10 lat, koszt materiału 11 000 peso plus robocizna, nie wiem, niech to wyjdzie, i 20 000 peso za płot, który wytrzyma 8 albo 10 lat, jest to bardzo dobra cena. Oczywiście w międzyczasie trzeba o niego zadbać, co 2 lata na przykład poimpregnować, zalakierować, ale to w przyszłości, bo najpierw trzeba go zrobić. Są wykopy, nasypie się najpierw kamień, osadzi się słupy i wtedy będzie można już myśleć w kierunku robienia po prostu ogrodzenia. Wszystkiego nie nagrywałem, bo pracowałem z chłopakami. Tu został jeden słupek, który został przygotowany na później po prostu, bo rozmiarami dobrałem, które chciałbym wykorzystać na tę frontową ścianę ogrodzenia. Opalony od dołu na 80 cm, poolejowany, a reszta słupków, ta główna ściana, bo bocznej nie możemy zacząć robić, dopóki nie uporamy się z tym drzewem tutaj, z tym machoniem. Już sobie stoją słupeczki. Tak jak wspominałem, tutaj gdzie macie ten większą przestrzeń, większy otwór, tu będzie nowy wjazd na posesję. Też taką techniką jak wspominałem, ale dopytałem sztuczną inteligencję i można też zrobić tak. Na sam dół kamienie, żwir. Na sam dół podsłup, równa warstwa. Taka powyżej 5 do 10 cm w tym przedziale. Na to duże kamienie, jak już słup jest osadzony, duże kamienie dookoła słupa, a potem odpadem, drobnymi kamieniami, które zostały z przesiewania piasku we wiadrze, zasypaliśmy te duże kamienie, zagęściliśmy to, ubiliśmy i na to nadlaliśmy taką niewielką warstwę betonu. Jeszcze cały słup dodatkowo, że jest zaolejowany, jest wsadzony w plastikowe worki po skim coacie. Na to, jak teraz ten beton sobie stwarnieje do jutra, przyjdzie kolejna warstwa kamieni grubych z cienkim kamieniem z przesiania i na to od góry też się trochę betonu nadleje, takiego, żeby po prostu wodę kierował w inną stronę, żeby nie szła w dół w te kamienie, po prostu tam w okolice słupa, w sąsiedztwo słupa, jak będzie padało. A to, o czym mówię, te kamienie z przesiewania, to wszystko jest tutaj, leży sobie. Tutaj jak na huśtawce przesiewają piasek, przesiewali piasek do tynkowania, żeby był drobny, to są wszystko odpady z piachu, jaki tu przyjeżdża. I właśnie takimi kamieniami zagęszczamy. Co nie kręci? No tak. Ale niedawno był kurier, dosłownie 20 minut temu. No i proszę Państwa, mamy to. W końcu. Pierwsze zamówienie nie przyszło, nie wysłali. Dostaliśmy refund. Kenji! No może zostać na zewnątrz. Kenji lubi być na zewnątrz. Idziesz czy nie? Chodź. No chodź.
Chodzisz czy nie? Całe twoje rodzeństwo już tu jest. O. O. Zaraz dostanie od musa w nos. Zaraz od musa dostanie w nos. Nie, ma szacunek do starszego brata. Bo mus nie pozwala kotom. Z Gingerem się bawią, uprawiają zapasy. Mamy to, proszę Państwa. Geowłóknina. Chodziło o grubość. Taką zwykłą jest łatwo dostać. Ogrodowa się nie nadaje, taka wiecie, do kwiatków, do jakichś tam ścieżek w ogrodzie. Musi to być, o tak jak filc, to się po angielsku non-woven nazywa, po polsku jak? Wkleje, zapomniałem, no po prostu geowłóknina nie tkana, tak? Że ona nie jest tkana, tylko jakoś inaczej robiona. Powinno być powyżej 250 do 300G, my mamy 300G. Chodzi o gramaturę, czyli tą mocniejszą. Chodzi o to, żeby ona się, ta gramatura odpowiada za to, żeby się nie przecierała, nie robiła dziur, żeby po prostu jest mocniejsza. To są rolki 20-metrowe na 2 metry. Tu nie widać tych 2 metrów, dlatego otworzyłem jedną paczkę, ona jest po prostu złamana na pół. Ale mamy geowłókninę i będzie się można brać za mur morski. Jakie dzisiaj mamy fale? Można surfować prawie, że. No, a tam sobie Luna spaceruje. Kenji i Tutu. No, także lada moment, w wolnej chwili, jak będzie odpływ, muszę sprawdzić kiedy jest odpływ, bo robić to przygotowanie wcześniej, żeby wyrównać, poprzyrzucać te kamienie, które tutaj są. Wszystkie te większe kamienie, które leżą, trzeba stąd powyciągać, w miarę grabkami wyrównać ten teren, żeby ta geowłóknina nie leżała tak pozaginana na tych kamieniach, rozłożyć ją na równym i wtedy można zaczynać. Z przodu wykop taki na 50 cm, gdzie ta geowłóknina będzie zagięta do dołu i tam będą kamienie, tam będzie taki stopień z niej zrobiony. No ona, mówiłem o tym, ona zadanie ma trzymać po prostu ziemię, stabilizować wszystko, żeby fale nie wymywały piasku, ziemi spod kamieni, żeby wszystko było stabilne. I ta geowłóknina ma zadanie po prostu to utrzymać. To jest materiał, który używa się na przykład w Oslo. Jak robiliśmy tunel kolejowy, to bardzo wiele metrów kwadratowych tej geowłókniny szło, ale tam to szło w tysiącach metrów kwadratowych. Wszystkie projekty drogowe, myślę, i przy wodzie wszędzie używa się geowłókninę właśnie tego typu. Wczoraj były dość duże fale w nocy i był przypływ. Wchodziły prawie pod ten pal, co tutaj jest, tak do połowy drogi. Zresztą widać, tam gdzie jest piasek. Jest duża szansa, że jak się uprzątnie kawałek plaży z tych kamieni, jak się je wykorzysta na mur morski, to że pojawi się nagle cudownie piasek tutaj po prostu. Jest takie prawdopodobieństwo. Będzie co robić, ale to będzie ciężka praca. Myślałem o tym, że porozmawiać z chłopakami, czy nie byliby skłonni po prostu zaczynać jakoś bardzo wcześnie. Nie wiem, budzilibyśmy się i zaczynali pracę zanim słońce wstanie, dużo zanim słońce wstanie. Chodzi o to, żeby jak zaczniemy o 8 czy w pół do 8, tak jak teraz zaczynamy, będziemy dużo mniej efektywni pracując w tym pełnym słońcu, wystawieni na to pełne słońce przez cały dzień. Wolałbym to jakoś rozbić, nawet przemęczyć się i kilka dni przeciągnąć w nocy, jak będzie trzeba te kamienie przerzucać. Może chłopaki się na to zgodzą, może na to pójdą po prostu też dla swojej wygody, dla swojego komfortu, bo w dzień to będzie straszna rzeźnia, to będzie rzeźnia niemożliwa w słońcu. Ale jeżeli będzie trzeba zrobić to w dzień, to zrobimy to w dzień. Jeżeli nie będą przyzwyczajeni do pracy nocnej, jeżeli przełożą swoje przyzwyczajenie nad komfort zwykły, bo ja wolałbym to robić po prostu albo w nocy, albo zacząć bardzo wcześnie rano, kilka godzin i ewentualnie dokończyć, albo zacząć, nie wiem, o 16, tak jak jest teraz koło 5, to już po 16 już słońce zachodzi za wyspę trochę, tam gdzie jest zachód. No, od 16 są 4 godziny do 20. Do 12 w nocy byśmy się na spokoju wyrobili. Jakby chcieli tą godzinną przerwę, to do 1 w nocy byśmy się wyrobili. A po prostu byliśmy dużo bardziej produktywni. Myślę, że co najmniej 2 razy bardziej produktywni niż robisz to w trakcie dnia. A tu znowu wpadł syn Aldrina na plotki. Nasz adoptowany syn. Ma'am, update me sa payment kay wala na palimot may bayad, ma'am. Balik-balik ko.
Who's that glass? Ay, that's yours. I taste a bit. My kitten. My little kitten.